Sì, ben ritrovati in una nuova live, oggi è domenica, una bella live di fine settimana e soprattutto vi auguro a tutti un buon feragosto e oggi ci alterniamo, ve l'avevo promesso, in questa occasione speciale, in questa live speciale vi porto venerdì 13 Ok, andiamo subito in game, non ci perdiamo in chiacchiere e cerchiamo qualche partita Ok, partita rapida E' da tantissimo che non gioco a venerdì 13, infatti non mi ricordo neanche i tasti, diciamo ma va bene, ora andremo a riabituarci Tanto scommetto che ora che non mi ricordo neanche come si gioca, mi fanno essere Jason, naturalmente Mi fanno essere? Mi fanno fare Jason La grammatica è andata un po' a troia Ok ragazzi Cioè questo gioco a me dà fastidio che a volte passano secoli e non mi fa entrare in partita a volte tipo faccio partita rapida e subito dopo due secondi mi fa entrare in qualche partita Già è passato un minuto, io di solito quando è così l'annullo e ne faccio startare e cercare un'altra Ok andiamo, facciamo un'altra Ogni volta questo gioco dà sempre questi problemi Comunque io di solito ogni volta che ci giocavo praticamente una partita sicura non trovavo italiani Vi lascio dire che nella prima partita che ho fatto quando avevo scaricato il gioco per la prima volta Era tutta una lobby di italiani, era amico di Jason e praticamente mi ha fatto vincere e ho detto no è la mia prima partita non mi chilla e lui ah ok allora vinci Scappa Va bene ragazzi qua il gioco non ci vuole fare startare Ogni sacra volta è sempre così questo gioco Sempre Niente ragazzi sempre si blocca Già dopo un minuto e passa è meglio annullare Andiamo di nuovo a fare partita rapida Vedi già ora sono passati 10 secondi A me ogni volta tipo già così o me la fa 10 secondi e la partita passano poi un minuto o tre minuti e non parte Ragazzi fatemi sapere nei commenti come avete passato il feragosto E come state passando diciamo anche questo fine settimana Stranamente ci ha fatto entrare in una lobby Hello Hello Niente ancora di chi è che è in lobby non parla nessuno Ok sto vedendo come si può mettere il muto in caso che è a posto Oh man Beh noi mettiamo il pronto nel frattempo Ehi a boy Io spero che la partita non starta così che siamo ancora in 6 Ok Oh io metto il pronto Io lo tolgo il pronto per sicurezza Ok sta entrando qualcuno Hello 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 You speak Italian Sì, è Maserati, pizza, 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 mafia, pizza, pizza, mafia, pizza, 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 lasagna, lasagna, yeah, e niente ragazzi già a parte l'ignoranza, amico, you like Italy, Italy It's good Pasta Not Salvini Salvini Not good Io e il mio inglese facciamo schifo Però basta che già parte Quell'ignoranza di pizza e pasta Cioè Ci sta Pizza Mafia Mafia Where are you from? Ciao amico Oh my friend Please don't kill me Italy's love you Italy pizza Pizza and love Italy's pizza and love I'm not Jason What is Jason? What am I gonna do? Hallo You are Jason? Okay Fuck Nigga Oh shit Oh shit Jason is here Help me You help Italy Oh shit What the fuck Jason is here Motherfucker Nooo Okay ragazzi C'è che mi sono ricordato come lanciarmi dalla finestra è tanto Ah qua non si salta Che schifo Come faccio a casa abbastanza No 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 Please don't No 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 Don't kill me Don't kill me Please Nooo Fuck Eh ragazzi non mi ricordo più neanche come mi dovrò abbassare Jason kill me Ehi, Wizz, Wizz kill you Wizz kill you Can you hear me? You win for the Italy Addio amici Ok ragazzi, già alla prima partita Se c'è tutta questa ignoranza Io mi spacco la vita Naturalmente l'Italia è conosciuta per lasagne, pizza e mandolino e mafia E vabbè, non ce n'è stereotipi Vediamo di fare partire un'altra partita Io mi cerco in caso il traduttore Perché se no so dire quelle quattro frasi precise Ok, ci sto facendo un'altra partita, stranamente Hello Hello, come are you from? Hey, ghost killer Where are you from? I'm from Italy Do you speak Italian? No, I speak Italian Do you like Italy, pizza e mandolino? Yeah, pasta Pasta, very good Eh, pasta, pasta, mafia You are my friend We are good food Yeah, Italy are good food Thank you Thanks Thank you I'm from Italy No I speak English very good Sì Sì, non capisco Sì, non capisco Sì, non capisco Sì Hai parlato Aranchi? Sì, piace Call of Duty Sì, ghost killer, hai parlato Aranchi? Sì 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 I don't have the the map Eh You come on come on with me let's go oh shit e Jason is here Ragazzi non lo so se Jason è qua perchè no no non me lo ricordo più com'era quando...e vabbè io mi lancio faccio cose ghost killer you are my friend please you help me la vera domanda è ma ghost killer dove si trova oh shit please help me no i have the asha no i have the asha no i have the asha medigit come cazzo si dice che mi serve medigit oh help me please oh fuck ragazzi io avevo letto qua il nome dell'altro player con cui prima parlavo ma ora non lo vedo più qui c'è la macchina ah qua è oh my friend oh shit oh shit oh fuck no no don't kill me no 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 fuck fuck you jc yeah i like you i love you i love you man yeah yeah boy come on man ming aio questo ragazzo lamo no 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 don't touch my friend motherfucker come on man come on bro oh shit oh shit no no don't kill me please oh shit oh come on man oh fuck please come to me come to me no no shit oh shit ragazzi questo Jason mi sa che è un po' ritardato let's go with another home no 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 help help oh fuck oh fuck oh fuck yeah no come on man Ok lui sta in secondo il tizio Oh shit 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 Yeah boy Allora Madonna questo ragazzo mi ha stavato già la vita tre volte Se non quattro Come on man Oh fuck Oh shit Oh shit help me Jason is here Yeah boy Come on man Oh shit Let's go Oh no Io in mio inglese proprio facciamo uno schifo Oh no Oh shit Oh shit Oh shit Please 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 help me Oh motherfucker No mi sono chiuso fuori Ah Ah Aiuto Oh no Jason kill me No Oh my god Oh man Hey ghost killer Vabbè è morto Niente Quittiamo Ok ragazzi Andiamo a startare un'altra partita Comunque Comunque quel poveraccio Gli ha tirato tutto quello che aveva Per provare a salvare a me Gli ha sparato Con la flare gun Con la pistola normale Il fucile mi sembra Poi Vabbè Io ho provato a tirare le bombette Ma non è servito un cazzo Ok Vediamo ora in questa lobby Chi c'è Consiglio E chi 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 Ma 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 Non ci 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 Ha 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 Vada ora mamma Hello Hello Eh qua mi sa che non balla nessuno Eh vabbè Riasciate quelle forche Sì Cosa è vero? Questo non può essere vero Hello Vabbè niente Qua non parla nessuno Sapete che vi dico Sti cazzi Il coltello Perché non lo posso prendere? Oppunque la logica dei giochi C'era un mare coltello Lui Ah no Meglio che non lo posso prendere Eh vabbè Se magari troverei qualcosa di utile Eh vabbè Ma io perché trovo sempre i walkie talkie Che non so come funziona? Cioè lo sapevo Ma ora neanche me lo ricordo Tanto già ora so che Se mi ricorderei come funzionasse Non lo troveremo più Ok ho trovato finalmente Ho trovato le cure Ma non c'è niente Io direi una mazza Un'ascia Qualcosa Niente Che poi naturalmente L'obiettivo principale È trovare A parte sopravvivere Trovare La batteria La benzina per l'auto Hello Can you hear me? Niente caro sì Questo è tutto ridottato Oh man Can you hear me? Vabbè dai Già abbiamo trovato la flare gun Ma io di niente Hello Hello my friend Ok mi sa che non può parlare Minchia se ti sparo in testa Pezzo di ridottato Ma non so se voi lo sentite Oh Fuck niente No ho fatto una cazzata Eeeh Sì ho fatto una cazzata No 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 Maddio no Fatemi uscire Ma chi è qua la finestra La chiudiamo? Nooo Non volevo uscire Fatemi entrare No No Shit Chiaro mi prendi Chiaro mi prendi Hello Can you hear me? Oh fuck Ah ma là c'era solo quella porta per uscire o entrare Ah faccelo cazzo Vediamo qua se troviamo qualcosa No non ci credo Eeeh vabbè Minchia sto bambino ritardato avrà le cuffie di merda Perché non Oh Guardate guardate non me lo fa prendere Niente fa apri e chiudi vabbè Eeeh vabbè Lanciati pezzo di ritardato Madonna ragazzi Non so se voi sentite questo pipì E quel bambino down con le cuffie di merda Porca troia Minchia se mi lancio E vai Ok io vorrei qualche cosa per difendermi Non mi ricordo se in questa casa si Porca puttana quello ancora con quelle cuffie di merda Ok allora in questa casa già ti sono passato E andiamo nell'altra Siamo vicino al fiume Mi sembra che non Ah si c'è là pure la barca Però non abbiamo trovato né batteria né niente Poi per carità può essere che i miei compagni mi hanno trovato E fanno i pezzi di merda e ora se ne vanno Beh già qua si sono portati tutto Eeeh salve E vabbè questa la prendiamo E sti gran cazzi Qua non c'è nulla Oh a meno Ah dai meglio di niente A meno questo l'abbiamo trovato Ok ora io me ne vorrei andare da qua Sa cosa è questa musica Io voglio stare vicino alle altre persone Perché da solo E' brutto Vediamo se riesco a andare dagli altri Comunque in queste partite non abbiamo trovato niente Né batteria né niente Vediamo Gabriele Romano Ciao bro quando vai su Fortnite No non penso che ci vado però sono in live su Veneto 13 Alla prima partita c'era l'ignoranza Vediamo Gabriele Romano Galbanino galbanino mi taglio una fettina mi faccio un banino Fra Eeeh Sono scelte di vita Io non saprei che dirti Ok ragazzi in tutto questo non abbiamo la mappa Non abbiamo niente E sti gran cazzi Noi giriamo nel nulla Qua è chiuso Entriamo qua Vediamo che troviamo Vabbè qua non c'è niente Mi sa che Gesù non si sta avvicinando E ce la potrebbe mettere in culo a momenti E noi siccome siamo intelligenti Che facciamo Andiamo nelle stanze dove non si può uscire Mi tuffo No Si è chiuso la porta Mi tuffo Eeeh Eeeh L'amaton Neanche Federica Pellegrini si tuffa così Cosa sta succedendo Cioè Non è che quei rumori erano tanto rassicuranti Ma sti cazzi Sì Noi sotto la pioggia Siamo trasgre Questo è il ponte del troll Dove c'era d'ora la sprolettrice Eeeh Eeeh No questo qual è quello che aveva Il microfono di merda No mi sembra che non era lui Oh Ciao il bello Perché c'è la radio accesa Che sbaglio è successo Che cazzo gridi Ritardato Non lo so se ti togli dal cazzo Così entro magari Bravo Allora amico Io mi sto qua con Oh che cazzo mi miri Ti prendo a manate Allora amico mio Io sto qua con te Ma lo più Se vi ore Jason Prima di far uccidere tu Io scappo Per me è un buon piano Ripenzo L'ammazzata Spaceball Federico Pellegrini Federico Pellegrini Ok mentre che il mio compagno è andato Oh porco Arrivederlo Io mi lancio tipo non so cosa Come vedo Jason Ok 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 Allora raga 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 Che merda Allora la porta qua è chiusa Questa non sembra neanche una porta Di quanto proprio è fatta di merda E vabbè la flare gun dai Prendiamola La uso fortnite Naturalmente ho detto la lancica dei giochi Qua c'è un coltello Non me lo fa prendere E vabbè Raga te lo giuro E' divertente spaccare le finestre Vabbè ora il mio personaggio è ferito Perché sono lì dal dopo Perché mi devo lanciare dalle finestre Jason Bu Stigran cazzi Io me ne andrei di qua Vediamo andiamo dove c'è più gente Non sto capendo lì perché Vedo così Perché ho nuotato Aspettate ragazzi Abbassiamoci Una ruota e qua riprende vita No niente E vabbè E noi siamo qua Moriamo E sti cazzi Ci potremmo pure chiudere in eccesso No Non ci possiamo chiudere in eccesso Scherzavo Naturalmente quella che ho fatto Era una battuta Ma che cosa ho fatto No perché Per sbaglio ho cliccato quadrato Eh perché non mi spunta più Ah ok ora mi spunta Eh vabbè che merda Mi dovevi curare Però non saprei se curarmi quando c'è Jason Ma sapete che ferico? Ma sempre sti cazzi Curiamoci Più Eh vabbè poi inciampa se sei ritardato Più cinque punti dottore Entri Che fa entry Entri No non entra Eh vabbè Sono scelte di vita Io non mi ricordo se Era in questa partita No non è in questa Ok Cioè sono stati assassini Praticamente in due Mi sa che questo Jason È poco efficiente Eh no Di nuovo quello con l'audio di merda Oh hanno chiamato la pula Guarda Abbasso i carabinieri Oggi più di ieri Però se magari questo menamato qua Entra nelle case Fratom C'è una finestra Entra Se non è No che andrebbe Ok Ora la polizia Dovrebbe arrivare dal ponte questo Perché io non me lo ricordo Se la polizia arriva da qua Io già sono salvo Dal ponte quello di questa Strada Mi sembra C'è Jason No? Non mi piace questa musica Oh sì C'è Jason No no Don't kill me Eh vabbè Poi io e la mia mira di merda Eh vabbè Cori ragazzo Laggiù Non fermo Dove cazzo è Oh Porco schifo No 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 Eh vabbè Sì vabbè Guarda Che tristezza Eh vabbè Ripotti A due minuti e quaranta Della pula Tu morto E abbandoniamo la partita Ragazzi Ragazzi aspettate un attimo Prima che starto Un'altra partita Perché non ho controllato Se si vede va bene Perciò aspettate un minuto Che vado a controllare Se si vede bene Sto tornando Due minuti Ok ragazzi La live Sembra che Che proceda bene Perciò andiamo a startare Un'altra partita Ciao Benvenuti in live Siete appena entrati in tempo Stiamo per startare Una partita all'inizio No Oh Oh Hello Hello Niente qua mi sa che non parla nessuno neanche Io non so come mettere Nelle preferenze Jason Se qualcuno poi me lo spiega me lo scrivi in casa nei commenti Hello my friend Niente non parla nessuno Tututututututum Hello Niente raga non parla nessuno sono tutti Arribattuti Non mi si dice nel mio pezzo Tutututututututum Porca troia i sbagli di quelli forti in cui stacchi il microfono Sarebbe bello essere Jason Io già non mi ricordo i tasti praticamente dei personaggi normali Penso di Jason Buongiorno Se già sono quello grafico potrei essere io No ma mi sembra di no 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 mi sembra di no Infatti Sono una figa Questo è dove nel film si è impiccato un gesolo mi sembra Zitta puttana Pa pa ra pa pa Ciao benvenuto nella live Ma sai che vi dico ma sti cazzi della trappola Il rastrello non lo possiamo prendere Non c'è un cazzo SamuGames04 Ah ma tu sei il mio youtuber preferito Wow Ragazzi andatevi a iscrivere nel canale di SamuGames04 Che a volte portiamo dei video In cui facciamo delle collaborazioni insieme Samu che vuoi fare tu attacchi fra un po' Io però lo sono in live Tu che fai? Vediamo se ce lo fa sapere nei commenti O se non ci risponde Io nel frattempo ho trovato una sbranga di legno Che porca troia si arriva a Jason Le mazzate in faccia non gliele leva nessuno Vai in chiesa e bestemmia insieme al penete Non lo so Ok fra in caso fammi sapere mando un messaggio Accendiamo la radio Tu tu ru Tu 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 ru tu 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 Basta mi sono otto il cazzo Però meglio avere la radio accesa che puoi sentire quella musica di Jason che ti fa prendere il culo SamuGames04 SamuGames04 Allora io ho sentito aprire la porta Porca troia la radio Dio Bambin Gesù E staccati Ancora? Ok No C'è ancora la musica? Eh vabbè sti cazzi Oh che cazzo è? Minchia mi hai fatto cagare puttana Patararara Vabbè già qua la tizia ha preso tutto Raga mi sono affissato con sta canzone Allora il gioco Ha sto gioco solo per sta canzone di me Raga voi sapete come si tuffa Federica Pellegrini Così Iiii Ok andiamo a fare in culo Ok andiamo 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 in qualche altra casa in qualche altra cosa perché qua la mappa non ce l'ho perché non ci diamo un po' a minchia dai Già qua nel finile ci siamo stati prima Non c'era niente Neanche le bocche A posto E il pranzo di oggi è calato Raga ve lo giuro Trovo qua fuori e torno indietro solo per riaccendere la radio Avete presente quando qualcosa vi andrippa tantissimo Comunque se guardate la minimappa Vedete che sono tutti nel lato opposto in cui sto andando io Quindi non penso che sia molto stonks Pi di puttane da questo lato Ok Federica Pellegrini A posto Minchia quella canzone ormai mi è entrata in testa Ok raga qua non si vede un cazzo Porca troia Ok qua vediamo Che cosa c'è Apriamo Il cassetto Apriamo L'altro cassetto E non c'è niente Ottimo Siamo in game 04 Deve aumentare la luminosità Ma fra guarda come finisco questa partita Ci controllo Perché già che il gioco è fatto diciamo Buio di suo Poi la luminosità devo vedere com'è Dopo che finisco questa partita Ci vado a controllare Qua che cosa c'è nel tavolino Che spacchio Ah la trappola Vabbè non mi porto questo Arriva C'è sono c'è Tu ho puntata la testa Non ce l'avevi not Voglio una radio raga Devo accendere la radio Non mi interessa Samu game 04 Bravo non si vede niente Eh si lo so Oh la mappa Cristo oddio E vai Dunque prima inizio live Era partita l'ignoranza Con delle persone Cheat l'Italia non ha stereotipi Quelli mi facevano pizza Lasagna Mafia Proprio Ok ora che abbiamo la mappa Ok là sotto c'è la casa con il fusibile Ma guardate io me ne vado di qua Così vado dove c'è quel tizio Minchia quella canzone Cioè dove mi affisso Ora vorrei sentire quella canzone Tipo sempre In questa canzone non mi ricordo Se ci sono passato Ma Anche se non ci sono passato Mi rompo un po' il cazzo Perciò Zero sbatti Ta ta ra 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 Qui c'è un tizio Oh my friend Ciao Psycho game Bella fratello Minchia in questa lobby Non parla nessuno Che rottura di cazzo E vaffanculo Che ti stacco un braccio Pezzo Di ritardato Ti prendo da shot Vado Ah c'è Jason Salve E io vado a fare in culo sai Non venire qua Non venire qua E c'è E c'è Guarda Fra Porco schifo Allora c'è quello fermo Non rompere il cazzo a me Picchia Ti do una sciata Te ne devi andare a fare in culo Io sono fortissimo Ok ora che abbiamo fatto i menamati Lasciamo Il nostro compagno a morire E scappiamo Sì va bene Quello ci insegue a noi E vabbè Ma devo averci scritto Fighi buttana Dove cazzo è Dove cazzo è E vabbè Dove è Ah bella Dove è Ah porco Porco schifo E qua E qua Infame Infame Maledetto Vaffanculo Succhiami il cazzo Jason frocio Ok raga devo entrare qua dentro Devo riuscire ad entrare qua dentro Stiamo chiamando 04 nel frattempo Ti mette a ridere Vai lanciati Lanciati Vabbè Quello è ferito Entra Entra Ti fare prendere Succhiami il cazzo Ehm Anche se fra poco Te lo potrò succhiare io Ma Quelli sono dettagli Dove è Raga Ehm Porco schifo Te ne devo andare Mica se sono forte Addio No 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 Allora O sono fortissimo Lui O è scarsissimo Ehm Vabbè Non si è neanche visto come Tu morto Va bene Qui ti amo Speriamo di trovare qualche lobby Dove ci spacchiamo dalle risate Con qualche inglese Che comincia a spammare Pizza Mandolino E mafia O qualche italiano Ignorante Vabbè dai Andiamo a startare Un'altra Bella partita Speriamo che sia A meno ignorante Come la prima Poi ci ascoltiamo Radio Radio Disastro Io mi immagino Mentre c'è un assassino Con le cuffie Ciao Ciao Benvenuto Nello live Ragazzi Se volete essere salutati Lasciate un commento Che vi saluto Così so chi siete Ok ragazzi Abbiamo startare un'altra partita Vediamo se c'è qualcuno Che parla Naturalmente il mio inglese Fa schifo al cazzo Hello Citi Raffa Ciao Enzo Oh Raffa Ciao Hello Hello Niente Un'altra partita Dove non c'è nessuno Che parla Ma io se come sono Trasgre La abbandono E sti gran cazzi Ne vado a startare un'altra Se qua non parlo a nessuno La faccio Perciò Shalla Pa pa ra pa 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 Questo gioco di merda Ti fa partire le partite subito O ti potevi stare sei anni Era meglio che non l'abbandonavo quella partita Vabbè stavo scherzando Mi ha fatto entrare un'altra Se avrò come ero dovuto essere il giro Non mi ricordo neanche come si gioca praticamente In tutto questo mi sono scuotato la mente Alla luminosità Hello E vai Era di un disastro Eh la madonna Ah si è mal di go Fai in farmacia Sti gran cazzo Ok siamo Non siamo Jason Ma siamo un tizio bellissimo Con una maglietta bellissima La camicia Troppo sexy Ok Varichiamoci in casa In tutto questo ancora non siamo riusciti a vincere una partita Che schifo Mazza da baseball Anzi come ci piace dire da noi Das baseball Prendiamo il macete Così Jason può accompagnare Sono Uh bella la radio Vai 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 Questo non è un break Nei abbiamo bisogno di tua scuola Jason stiamo matando Nei abbiamo bisogno di tua scuola Jason è vivo Por favor aiutami E vai abbiamo chiamato Tommy Jarvis No In macete mio non me lo fottere E vai Minchia mi sembrava la batteria Ok già abbiamo chiamato Tommy Jarvis E qualcosa l'abbiamo fatta Meglio quello che niente Qui non c'è niente E la vita La vita La cella a Mario Federico Pellegrini Però noi ci tuffiamo dalle finestre Ok basta perché sennò qua prendiamo danno come non so cosa Un ramo Che non mi ricordavo neanche che c'era in questo gioco il ramo Raga io voglio la radio Ma mi interessa Ascoltare la radio in questo gioco è bellissimo Stai ascoltando radio disastro Che cosa c'è qua Un altro macete Beh sti gran cazzi Ci teniamo il nostro Quando non cambia Ok qua abbiamo le cure E vabbè le persone gridano Eh vabbè Dov'è Dov'è Jason Ma sapete che vi dico Io vado un po' a fare in culo per i cazzi miei La mappa non ce l'abbiamo Tanto per cambiare io me lo scordo Aspettate che cosa sto vedendo Tanti a meno Mi dite che quella è la casa con la radio Mi emoziono Beh si dai Spanchiamoci Cominciamo a correre Nuota fiorellino No questa non è una casa Come cazzone che io vedo le case Che neanche ci sono Eh vabbè Mi devo mettere gli occhiali Bella fresca l'acqua Pensate che io non gioco da così tanto a vera di 13 Io non mi ricordo neanche se Jason Non può andare in acqua Sapete che vi dico Stiamo un po' andando a Troy Io cambierei direzione e andrei nel lato opposto Anche se però qua per notare è più lento di Fortnite La musica non è rassicurante E noi ci facciamo il bagno Mastica un cazzo Stiamo in game 704 Si po' e grazie che me l'hai ricordato Apprezzo che ti guardi la live con tanto interesse Vabbè di cacca quando arriviamo in spiaggia si fa Natale 2036 Che noia Bella raga Ma in tutto questo mi sa che io sono l'unico disagiato tipo nell'altro lato del mondo Qua non si può aprire E lo giuro se io sono qua in Gula Mondo Non c'è nessuno e ci sono da me Aspetta un attimo che mi abbasso così recupero un po' di resistenza Dietro non c'è nessuno Corri ragazzo laggiù Non fermarti Ok caccia una casa Raga Ok queste musiche di merda Eh vabbè Mi stava prendendo gli infarti Non c'è Non c'è più C'è mai stato Ma in tutto questo che prima avevamo chiamato Tommy Jarvis Eeeh Mi sa che si sta un po' facendo i cazzi suoi come a me Poi io non lo so Sono scelto è pure quello Ok qua non c'è niente Guarda io non Madonna Federica Pellegrini No vabbè no mi lancio Ciao L'unica cura che io la devo usare E stazzo zitto Te la fesse sorda Ok raga Allora io di noi in acqua non ci vado Perché a nuotare proprio mi fracasso la minchia Aspetta Dritto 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 Installa la batteria Riempie il servitorio Oh ma una Oh la macchina a quattro posti Mancano solo le mancano solo le chiavi Andiamo subito la intorno Che se qualcuno trova le chiavi ce ne scappiamo come non so cosa Scappiamo come quando i testimoni di Giova suonano il sabato mattina Tu li mandi a fare in culo e loro cominciano a scappare In tutto questo ancora non abbiamo ascoltato la radio Camp Crystal Lake Qua è rimasto qualcosa di utile Ci sono mai venuto qua? Non lo so Sono tutte domande In cui non troveremmo mai una risposta Apriamo la porta come mia mamma che alle 6 di mattina deve fare prendere l'aria in camera Mentre dormo E vabbè Federica Pellegrini Mi sa che le persone non hanno tanto voglia di vivere Mi sapete che vedi quella finestra la chiudo Questi cazzi Qua c'è la Flaregun Che onestamente io Non la so usare Perciò Sti cazzi Qua ci andiamo a coppia di macete proprio a cazzo duro Perché noi siamo uomini In tutto questo ancora non abbiamo capito dov'è la macchina Quella Con 4 posti che mancano solo le chiavi In cui noi eravamo in culo a mondo Nell'altro lato della mappa E non abbiamo trovato le chiavi Di qua ci possiamo andare Mi sa di no No Qua è dove in teoria dovrebbe arrivare O la Pula o Tommy Jarvis E vabbè Allora non posso correre E mi sto cagando Corri ragazzo raggiù Non fermarti mai Ma quella è la casa con la radio Minchia ragazzo E c'è la radio l'emozione E vabbè Qua non si può correre Allora Però entriamo qua Ta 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 Che cosa vuol dire Ta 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 Eh vabbè Mi sa che quel tizio Non sta tanto bene In base alle sue urla Eh vabbè Oh mio Dio Che cosa sta Che cazzo fa Ah vabbè Ha visto un morto Minchia però figo Qua c'è lo scandinato Ah non è lo scandinato È che io sono intanto Da piano di sopra E sono tipo uscito Da piano di sotto Corri ragazzo lag Ah corri ragazzo laggiù Ta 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 Non fermarti Ta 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 Eh eh Allora L'altra casa Dov'è Allora io sono entrato Mi sembra che l'altra casa Allora sia per di qua Sì La villa Minchia raga Se c'è la radio Io la considero una partita Vinta solo per quello Aspetta andiamoci da qua Che c'è l'ingresso Ah c'è pure un tizio Vai Sì c'è la radio Già c'è Sì c'è la radio È che c'è Un morto E vai E vai Ta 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 Ti cazzi se c'è jason Ta Ta Oh che cazzo corre È la jason Non sto capendo Sì Porco Cori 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 Vai Federico Pellegrini Federico Pellegrini Lanciati Lanciati Ma porco Porca troia Porca troia Liberati Madonna sto spaccando la X Liberati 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 Eh vabbè Succhia Succhia Eh allora Svanga Eh Atta Eh vabbè X X X Eh non mi cedere Non mi cedere Eh vabbè Eh vai Minchia se sono fortissimo Ok raga addio Proprio addio Cazzo duro Merda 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 Gli alberi Ma porca puttana E la festa è sorda Jason Madonna Eh vabbè addio Il mio compagno era inutile Ah le palle Ah Eh meglio nel collo Che nelle palle Guarda Ciao Jason Tu morto Noi abbandoniamo la partita E andiamo subito A strattarne un'altra Samba Ti aiuti Andiamo a fare partire Un'altra partita Dai La nostra speranza È sempre di trovare qualcuno Con cui parlare in modo ignorante Con l'inglese di merda Che sappiamo solo noi Ok raga Stiamo startando una partita Vediamo come Si va ad evolvere La situazione Hello Hello Perchè le persone sono Bastarde Non parlano Vabbè ora c'è il tizio Che muore Affogato Vabbè La solita Minchia Dai Cazzo Un assassino Che paura Jason è gay Sono Jason Signori Signori Non so i tasti Ma intanto Sono Jason Find I'm Jason Motherfucker Vabbè quello già Abbandonato Ho detto Vabbè C'è Enzo È fortissimo Lui Perciò abbandono Buongiorno Ma io dico Ma Jason Come minchia Dovrebbe pisciare Nel processo Che gli arriva Al ginocchio Ah quelle Sono altre Scette di vita Eh ma Jason Perché Jason Passa Sendo la stessa Di nora Qua non si può Neanche saltare Il guadrello Percezione Disponibile Ok raga Io non mi ricordo Più Come si funzionano I tasti qua Per Jason O peraltro Noi qua Possiamo vedere Quanto cazzo Ci pare piace Hello Jason Is here E talmente da uno Che ancora Non mi ha sparato Intanto hai fucile Oh fuck No Madonna Voi non potete mai Fermare La potenza Di Jason Enzo Vieni qua Puttanella Eh vabbè Tutti qua Sono Puttanella Hello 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 E la lasciate Succhia Tu morto Samu game 04 Però a fare amicizia No perché Quando sono io Contro Jason Nessuno fa amicizia Io faccio il bastardo E poi facciamo amicizia Con chi è che parla Sa come non parla nessuno Andate a fare in culo Bastardi Ma non così Bravo Vedi che lo sai Madonna Le porte dell'Ikea Vi spaccio Proprio Porco schifo Hello Minchia Allora Questo sono io Quando il bagno è occupato Devo andare a cagare Io Qua si può fare qualcosa Che cazzo è Non voglio lanciarle Cosa si deve fare qua Regà Un minuto Voglio spawnare la parete Con R1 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 Oh lo sto facendo R1 Non mi fare incazzare R2 Ok Oh Fuck Ma sapete che vi dico Ma sti cazzi Andiamo a killare qualcuno Sono che apre la porta In modo educativo Oh Buongiorno Puttanella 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 Minchia Sei uno fortissimo Mi rialzo subito Dove sei? Si si Va te a rinchiudere in casa Puttana Che le porte dell'Ikea Dele spaccio Come non so cosa Vieni qua Puttane Minchia Mi sto eccitando troppo Già che ho ucciso uno Mi sento fortissimo Oh E che sono Che cazzo è Ste corde di merda Buongiorno Buongiorno signora Posso entrare? Siamo i testimoni di Geova Lo so che è domenica Però Eh vabbè Minchia Vedi Lui è alla stessa reazione Di quando ci sono i testimoni di Geova Vabbè le granate Vieni qua Vieni qua Minchia Se ti uccido Vieni qua Vabbè Raga io non mi ricordo Come si fa Da afferrare qualcuno Quale cazzo è male Quello Andiamo Proviamo con triangolo Non lo so a cosa è servito Sì sì Tu curati Tu curati Tu curati Eh ti uccido Madonna La mamma Temi morire Proprio ve lo giuro Mi sta dando fastidio questa Sì sì Chiudi la porta Chiudi la porta Attanto qua Quella del l'Ikea Te la spacco tutta Buonanotte Buonanotte Fiorellino Allora Zia Se mi apri la porta Mi rendi tutto più semplice Tanto lo sai pure tu Che entro Buongiorno Ciao E qua Che siete tu al divano Favamo a fare Chiapparella No Vabbè Allora io ho dato un bel colpo Da sto passo si fa fottere Andiamo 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 Puttana E vai Sulta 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 Ok raga noi siamo fortissime Guarda guarda Sì Giochiamoci a calcio Sì Ronaldo Ronaldo E vai E E Fuori siamo games 04 scritto E vai Ok raga Andiamo a uccidere qualcun altro E vediamo Chi troviamo Ok Allora Andiamo vicino dove c'è in caso La macchina Qua ci dovrebbe essere il telefono Ok la sotto c'è gente La macchina No Quel rumore che cos'era la macchina che si era messa a moto No Non è l'altra macchina quella in culo al mondo Se girano per questa strada Ok Allora io lo faccio vedere noi chi comanda Come on man Mica ma Zio per guidare Guarda fai un po' schifo Ok allora qua per core Era quadrato Minchia sa che è cambiato Ok Quello nel frattempo è andato proprio nell'altro lato del mondo Eeeh Ma Bella Madonna Quando vi va veloce quella macchina Quello Facciamo così E andiamo Qua Ok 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 raga mi sto divertendo Ora ho capito diciamo a metà i tasti Guarda la macchina lui va più veloce di me In quale fisica Vabbè questo non serve Vieni qua bastardo Pezzo di nero No Si sono salvate No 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 Niente Si sono salvate La mia prima è scappata in macchina Godo Ah italiani Siete italiani Si E vai Si ma perché non mi succhi il cazzo Aggiungimi fra gli amici Pimbo merda Fottiti Hai la mamma buttana Ragazzi Ci tengo a specificare Che quello che ho detto Non lo penso Veramente Però E' bello insultare Ok raga Io vorrei quittare la partita Mi fa quittare Ora mi esplode la play Ciao fratello Dietro mamma che è mia Ok abbandoniamo Ok raga Parlando seriamente Sono felice per il bambino Ma Cioè Quando trovi un bimbo merda Ti diverti a insultarlo Ragazzi Due minuti Mi sto allontanando E ritorno Non uscite dalla live Ora mi esplode in Og Si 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 Mi Si Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh my God. Italy è buona, pizza, pasta. Yeah, yeah, mandolino. No, Putin è Russia, è Italia, Salvini. Yeah. I like lasagne. Lasagne? You like lasagne? Lasagne, it's pasta. Yeah, good. I don't like Salvini. Salvini, it's not good. Yeah. Yeah, boy, you are my friend. You are my best friend. You don't kill me and I don't kill you. easy. Easy, easy. Easy. Yes. You like Italian music? italiana music it's a Johnny Geleste and what's a cult but I don't know if you speak Italian oh man you speak Italian ok you speak Lumia or Aranci oh my cousin, but you speak Italian? come see we speak in Italian? I'm from Italy where are you from? Karo yeah you don't speak I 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 don't speak but this one is ignorant what's a cult I don't speak I don't speak I don't speak I don't speak but if you speak ti senti a me? sì ti senti a me? sì ok bene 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 non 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 devo fare qualcosa, devo escapare 8, da 11 anni intanto un cazzo oh man oh man e beccano un parecchio nodo ragazzi ve lo giuro io voglio proprio la lobby ignorante, ma quella ignorante forte ok dai raga abbiamo trovato la mappa ok ora andiamo nella zona dove c'è la oh già in quella macchina hanno messo la benzina let's go minchia se trovo la batteria mi emoziono tantissimo non c'è niente non c'è niente mancano la batteria e le chiavi ok spray medikit che ci può stare questi cazzi e e poi minchia se ci lanciamo come non so cosa e ora mi dobbiamo andare da questo lato così e poi da qua ci riamo ok speriamo che in una batteria non mettono la benzina e in un'altra mettono e vabbè sto dicendo speriamo che in una macchina non mettono la benzina e nell'altra la batteria perché sennò è un buono la rottura di cazzo ok apriamo qua allora il nostro obiettivo ora come ora sarebbe che hanno trovato già la benzina a trovare o la batteria o le chiavi ok allora batteria e chiavi oh my god è mancata la luce la luce e vabbè eeeh siccome qua la bolletta dell'Enel non la pagano oh sti cazzi my friend a caso non c'è il nodo altro che mi hai friend e l'Enel mi staccava a luci ora ma li pare ando palo allora noi dovevo andare per di qua ok per di qua io metto a correre che qua non mi piace restare da solo poi ci sono quelle partite fantastiche off camera dove trovo benzina chiavi di tutto e di più e chi più ne ha più ne metta e queste partite dove non c'è niente quelle partite proprio dove ci sono pure le persone ignoranti che ti diverti cazzo è successo ha aderito ha aderito ha aderito ha abbandonato ha abbandonato la madonna madonna questa scatola mi sembrava la radio e già mi ero emozionato e siamo qua nella macchina che cazzo è successo in tutto questo ancora mi sono scordato da aumentare la luminosità ah ma qua non c'è la batteria allora perché mi sponda la batteria ah qua c'è la benzina e vai mettiamo la benzina vai ok a posto e la benzina l'abbiamo messa ci prendiamo in macete ora la batteria dov'è? la batteria non sponda nella mappa naturalmente c'è tanto che ci sponda la benzina le persone sono nell'altro lato del mondo e noi qua non farò un cazzo allora ottimo se eravamo a catania le chiavi non servivano la mettavamo a moto con i cavi e ce la fottevamo però comunque serve la batteria allora a catania è tutto più facile oh la radio tg è disastro tg è disastro Poi c'è Jason che mi uccide... Nooo... Eh vabbè la rusta è maa che non è capato Fra mi sa che è morto... Lascialo A posto Così viene Eh grazie al cazzo però la radio... Te ne privi? No che non te ne privi Vabbè noi quittiamo nel frattempo là c'è... Non accendere là però vi faccio il cazzo che voglio Non mi dovete dire cosa fare Stavo spaccando il tavolino porca troia Minchia se ti spaccavano i cristalli Minchia mare stavo spaccando i cristalli della tv e il tavolino Per coppa di some game Che mi dice che cosa fare Ok Oh chi sta minchia ti devi stare zitto Sei un pezzo di ignorante Ma ti voglio Che fai Ne privi di spaccare il tavolino Noi che vengono ne privi Già spacchiamo il tavolino con Venedì 13 Con Fortnite Vediamo la tv che è volata al baccora Ragazzi facciamo startare un'altra partita e poi stacco la live Per lo più se poi mi va Ne faccio un'altra Samo game 04 Youtube è di merda Sì lo so lo scrivi solo perché ti vuoi continuare a guardare le mie live Ok annulliamo Andiamo a startarne un'altra Vediamo Esatto Lo sappiamo Lo sappiamo E niente 37 secondi Già sono passati 30 per dire E non start Niente raga molto easy Già 40 secondi E la stacchiamo Sti gran cazzo Niente raga Vedete a volte qua Non starta le partite Perché sto gioco E' così Ho troppo Ho le starta troppo velocemente Che buono come cosa non è starta E noi la riannulliamo E la facciamo ripartire La lero Eh vabbè Non parte Se non parte Non parte E noi continuiamo a fare annulla E parte Minchia se spammo x Poi vedete Poi vedete Basta la voglia di giocare Proprio perché Quando i giochi fanno così Ti passa pure la voglia Proprio per la voglia di giocare Ora Proprio per la voglia di giocare Ok raga ci sta facendo andare in una partita finalmente Questa sarà l'ultima partita Perciò non lo so vediamo di vincerla Cioè io mi sto ora dove c'è Dove ci sono tutte le persone in caso Hello Eeeh Italiano Cielo egoista Salve Oh siete tutti italiani Eh vabbè Che pezzi di me qua Raga Jason giardiniere Buongiorno sono una figa nera Ebbè niente raga qua Sono tutti i bambini down Che anche se sono italiani non parlano quelli Questa casa io me la ricordo E mi ricordo pure che cosa c'è dentro Penso che già l'avete capito E vai Stai ascoltando radio Disastro Minchia, ho sentito il Jason Mi sa che è meglio che stacco la radio Che specchio è? Cambia essa stazione Lasciamo l'aduto di c'è il disastro Sti cazzi allora Oh la mappa Vediamo, noi siamo, noi siamo Un po' in c***o al mondo Le persone sono tutte sparse E noi ci ascoltiamo un DJ di disastro Porca troia le asciate Madonna mai a trovare niente in questi cassetti Sempre le bombette di merda Mai ad aprire dire tipo Wow ho trovato gli avvi della macchina No non volevo entrare, perché sono entrato? Oh, lo spray Radio disastro Il classico walkie-talkie che non so che cosa serve Ok E immaginate che loro andiamo Andiamo qua Ok Usciamo E allora io andrei a scendere Dove c'è La prima macchina Faccio noi andiamo qua in strada E scendiamo Questo di qua Ok Ragazzi lo so che così consumo energia correndo Ma Io in ogni gioco dove si può correre Coro Perché sennò mi da fastidio camminare normalmente Non correre Minchia ho detto ora E vabbè Federica Pellegrini Mi devo lanciare dalla finestra Perché mi fa chiudere Ah ok mi fa chiudere perché già un'altra Un altro walkie-talkie già ce l'ho io Ok qua non c'è niente La mappa già ce l'ho Un altro spray Lo prendiamo La batteria L'allero Ok qua c'è la macchina Andiamo a mettere la batteria in quest'auto Buongiorno Sì salve Sarei meccanico Dovei montare la batteria Vabbè qua manca tutto Nell'altra macchina c'è qualcosa No Non c'è neanche nessuno Qua è dove siamo più vicini Perciò la monto qua Aspetta raga Allora io lo sono negato R1 E vabbè L1 R L E vabbè L E vabbè sti cazzi Fanculo Dov'è Gesù Dov'è Gesù Oh fuck Oh fuck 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 Madre de dio Come il meme Madre de dio E noi Ci chiudiamo in casa Ok ora sti cazzi la batteria E andiamoci a cazzo Raga Se qualcuno mi sente mi aiuti Dov'è Dov'è Eh son di merda Oh No Che cazzo vuol dire Io ho detto Oh no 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 Oh no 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 Orca buttana Se mi uccidi sei gay Se mi uccidi sei gay Eh sei gay Ah perchè io ci muoio sempre dentro il camino E niente E niente E l'alert Va bene Abbandoniamo Sto gran cazzi Pulito Va bene ragazzi Per Per questa live è tutto Può essere che dopo ne faccio un'altra Ma non vi assicuro niente Se ne faccio un'altra Non so se continueremo a giocare a venerdì 13 O cambieremo il gioco Per lo più Vi arriva la notifica E io per ora vi saluto Vi auguro in caso Non ci dovremmo rivedere Una buona domenica E un buon ferragosto a tutti Dal vostro EnzoX92 è tutto Lasciate un bel like Condividete E niente Ci rivediamo a un prossimo video Bella